Matthew chapter 17, verses 24 eina haophoklaga 27. Athumna Capernaumli ungkazang tharan, khorumshimwui khashinā khangashaibingna Peterli rāngahāna, "Nathumwui ojā khashinā chi mamimala?" Miya da ngahānkai, kala ana shimlung kazang eina Jishuna rimeikapta ali ngahāna, "Simon, nawui kaphaning khikhala? Okathuiwui awungana khashinā kala shai hi khipāwui eina khuikhala? Naomayara ngarāwui eina khuika, khangateiwui eina khuikhala?" Kala ana hānga, kala ana khangateibingwui einana da kahāng eina Jishuna ali hānga, "Chithākha naomayara ngarāva khalemna. Chithālala athum malung mavātkhavai samudrali vālaga khaishui akha ahorsanglu. Nana samphang khare khai chi khuilaga khamor phākhayang tharan shekel akha samphangra. Chi khuilaga iwui eina nawui chi shānmihaolu." Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu kala khamahaiya Sunday zimiksho ngasāranu. Amen.